deep hurts. All these are iniquities. So right now we'll pray this prayer. Así Say, que, oh Lord, di, oh Señor, oh Lord, Dis, oh Seigneur, free my heart libera mi corazón from every iniquities libère mon cœur de l'iniquité, that will stand de toda iniquidad to hinder my prayers. que obstaculice mi oración. Free my heart, oh Lord, libère mon cœur, Seigneur, from every iniquities De toda iniquidad, that will stand libera mi corazón. to hinder my prayers. c'est l'iniquité que ça Open your obstacle. lips and ask the Lord to free your heart. Demandez à Dieu de libérer votre cœur de Free my heart, oh Lord, libère mon cœur, Seigneur, from every iniquity Libera mi corazón de toda iniquidad, Señor, that will stand to hinder my que prayers. obstaculice mi oración. Ora, Be it offense, ça l'offense, be it bitterness, amertume. be it pain of the past. ofensa, amargura, dolor Ask the pasado. Lord to free your heart. Demandez à Dieu de libérer Ask votre him to cœur. free your heart. Chose ça obstacle à votre Ask prière. him to free your heart Pídele a Dios que libere tu from that corazón iniquity de esa iniquidad. that will stand to hinder you from receiving today. In the name of Jesus. Pray this prayer in the name of Jesus. Ora y pídele a Dios que te libere de toda Free my iniquidad. heart, oh Lord, Libère mon cœur, Seigneur, thou son of David. fils de David. Free my heart Libera mi corazón from every de iniquity toda iniquidad, that Señor. will stand L'iniquité qui se tient, to hinder me from receiving today. empêche de recevoir Pray in the name of Jesus. priez dans Jésus. Mean it with all your heart. Créelo con Mean todo it tu with all corazón. your heart. Créelo. Ora y pídele a Ask the Dios Lord to release your heart, que libere tu to corazón free your heart De libérer votre from cœur offense, de toute offense, pain of the past, douleur du passé, bitterness, l'amertume, deep hurts. douleur. Ask the Lord to free your heart in the name of Jesus. Demande au Seigneur de libérer votre cœur au nom de Jésus. Ask him to free your heart. Pídele a Dios que libere tu corazón de toda ofensa, dolor de pasado, de toda Iniquities amargura. regarded in our hearts La iniquidad que está en tu corazón spoils the success of our prayers. Empêche Ask the Lord to remove that iniquities. Dieu enlève toute iniquité de votre cœur. Ask him in the name of Jesus. Pídele a Dios que remueva toda iniquidad de tu corazón que obstaculice tu If oración. we regard iniquities in our hearts, De esa the iniquidad. Lord will not hear our prayers. Sino el Señor no Ask the te oirá. Lord to remove that iniquities in your heart Dieu enlève toute iniquité that will stand to hinder you in the name of Jesus. soit un obstacle. Say, oh Lord, Y, oh Señor, oh Oh Lord, Seigneur, thou son of David, Hijo de David, free my heart libère mon cœur, toi, fils de David. from every iniquity libera mi corazón de that iniquidad will stand L'iniquité qui se tient, to hinder me from receiving. qui m'empêche de recevoir. Pray in the name of Jesus. Libera mi corazón, Hijo de David, de toda iniquidad que me Pray in the impida. name of Jesus. Ora esta oración en el nombre de Jesús. That Créelo. iniquity that will stand to hinder you from receiving today. Cette iniquité vous empêche de Ask the recevoir. Lord to free your heart in the name of Jesus. Aujourd'hui, que Dieu libère votre cœur. Ask him, ask him, ask him. Pídele a Dios, pídele que libere tu corazón de toda iniquidad que obstaculice tu oración, dolor de pasado, ofensa, toda In iniquidad. Jesus' mighty name we En el pray. nombre de Jesús oramos. In Jesus' mighty name we Au nom pray. puissant de Jésus-Christ, nous prions. Hallelujah. Hallelujah. Yes, the Bible says in Ephesians 6 verse 12 that we wage war not against flesh and blood, but against principalities and powers of darkness. Right now, we'll position ourselves. Posiciónate. Every principalities, Principauté, every powers of darkness Todo principado, poder de la oscuridad, operating in your life, operando en tu vida. every principality, principauté, every powers of darkness puissance des ténèbres, operating in your qui life, opèrent dans votre vie. anywhere they are, Donde quiera que estén. in the name of En el Jesus. nombre de Jesús. Say out, Y fuera. out, Fuera. out, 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 Fuera. out. Fuera. Command them out in the name of Jesus. Ordena fuera todo principado, todo poder de la Command oscuridad. that powers of darkness Ese poder de oscuridad, ordénale fuera. operating in your life, Dans les ténèbres qui opèrent dans votre vie, that principality les principautés operating in your life, qui opèrent dans votre vie. command them out in the name of Jesus. Ordonnez-le sortir au nom de Jésus. Where can they go from the presence of God? ¿Dónde puedes ir de la presencia de Dios? That demon Ese demonio disturbing your efforts, perturbando tu esfuerzo. that unclean spirit L'impur démon, causing you sleepless nights, cause la nuit, command them out in the name of Jesus. ordonnez-le sortir au nom de Jésus. Command them out by the fire of the Holy Ghost. Ordena fuera por el fuego del Espíritu Say, you Santo. demon, Di tú, demonio. you Tú, demon, demonio. you unclean spirit, Toi, démon, toi, esprit impur, anywhere you are, où que tu sois, operating in my qui life, opère dans ma vie,
Anywhere you are, donde quiera que estés, operating in my family, operando en mi familia, anywhere you are, donde quiera que estés, listen to the voice of God. Sois, écoute la voix de Dieu. This is not an option. escucha la voz de This Dios. is an instruction. Es una instrucción. In the name of Jesus, En el nombre de we Jesús. command you Commandons. out, Sors. out, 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 Fuera. out, Fuera. out, Fuera. out, Fuera. out. Sors. Command them out in the name of Jesus. Sortir de l'esprit principal. Command them out in the name of Jesus. Ordena fuera todo demonio en el nombre de Jesús. Tiene que obedecer. Es una instrucción. Continue to pray, continue to pray, continue to pray. Command them out in the name of Jesus. Ordénale fuera, empieza a orar y ordenarle fuera en el Command nombre. them out in the name of Jesus. Commandez-leur de sortir au nom de Jésus-Christ. Continuez de prier. Principalities, Principados, demons of all rank and category. demonios, Command them out. ordénales fuera. Toute principauté, démons de tout rang et de Command them out. Commandez-leur de sortir. Open your heart, open your heart, open your heart, open your heart. Abre tu Open your corazón. heart and contact the Holy Spirit. Abre tu corazón. Open your heart and contact the Holy Spirit. Contacta al Open Espíritu. your heart, open your heart. Ouvre votre cœur et contactez le Saint-Esprit. Open your heart and contact the Holy Spirit for your deliverance. Contacta al Espíritu Santo para la liberación. Contactez le Saint-Esprit pour votre délivrance. Ouvre votre cœur. Abre tu corazón y contacta al Espíritu Santo para la liberación. Say you principality, Dile, tú principado, you power, you demon. tú demonio, I command you te ordeno in the name of Jesus. en el nombre de Jesús. Bow, Fuera, bow, Sa. bow, Fuera. bow, Sa. bow, Fuera. bow, Dessois. bow, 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 Dessois. bow, bow, Dessois. bow. Abajo. Command them out. ordena Command them to bow. Commandez-leur de s'abaisser. Demons of all rank and category, Des principautés, principalities, des démons, power, de tout rang, sent against your des life. puissances, Command them to bow. envoyez contre votre vie. Command them to bow. Ils s'abaissent. Command them to bow. que se postren. Ordénales que se postren en el nombre de Jesucristo. Qu'ils s'abaissent. Commandez à tout démon, toute principauté de s'abaisser au nom de Jésus. Tú, principados, potestades, te ordeno que te postres en el nombre de Jesucristo. Command them, command them, command them, command them. Ordénales, Command them. ordénales. Commandez-leur de s'abaisser au nom de Jésus. All familiar spirit, Todo espíritu contrary spirit, espíritu contrario, evil spirit, espíritu maligno, anywhere you are, donde estés, Holy Ghost, Espíritu Santo, Holy Ghost, Espíritu Santo, Holy Ghost, Esprit, Holy Ghost, Esprit, Holy Ghost, Espíritu Santo, Holy Ghost. Espíritu Say you Santo, demon, toi démon, I command je you, t'ordonne, I order je you, te commande, anywhere you are, que tu sois, in my body, dans mon corps, anywhere you are, donde estés, in my soul, en mi alma, anywhere you are, Que tu sois, in my spirit. dans mon esprit et corps, Ah! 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 Command them out! ordénale fuera, Command them out! ordénale fuera, Order them out! commandez-leur de sortir, Command them out! commandez-leur de sortir, Anywhere they are, où qu'ils soient, command them out! donde esté, All demons, ordénale a esos unclean demonios, spirits, esprit impur, familiar spirits, espíritu familiar, anywhere they are, command them out! Command them out! commandez-leur de sortir, ordénale a esos espíritus familiares donde estén y salir fuera en el nombre de Jesucristo. où qu'ils soient, tout esprit méchant, qu'ils sortent au nom de Jésus. Continue to command them out, command them out, command them out. Continúa ordenándoles fuera, Command them out in ordénales the name of Jesus. fuera, ordénales fuera en el nombre de Jesús. Anywhere they are hiding in your body, Où qu'ils soient cachés dans command ton them corps, out in the name of Jesus. commandez-leur de sortir au nom de Jésus. Donde Continue to command them out, command them out, command them out. ordénale fuera, ordénale fuera. Donde estén escondidos en tu cuerpo, ordénale fuera en el nombre de Jesús. Say, you are clean spirit. Dis-toi, esprit impur, You are clean spirit Tu espíritu inmundo, because of sickness. la cause de la maladie, You are clean spirit espíritu inmundo, because of disease. la causa de la I dolencia, command you te ordeno in the name of Jesus. en el nombre de Jesús. Out! Fuera, Out! fuera, Out! Sors! Out! sors, Out! fuera, Out! fuera, Out! sors, Out! sors, Command them out in the name of Jesus. ordénale fuera en el nombre de Jesús. toi esprit That impur, unclean spirit, toi esprit impur, because of that la sickness, cause de cette maladie, command them out in the name of Jesus. commandez-leur de sortir au nom de Jésus. Espíritu inmundo, la causa de la enfermedad, ordénale fuera en el nombre de Every Jesús. familiar spirit Espíritu familiar, behind that disease, Derrière cette maladie, command them out in the name of Jesus. sors au nom de Jésus. ordénale fuera en el nombre de Jesús. Su espíritu, la causa de la Unclean enfermedad. spirits are behind that sickness, Espíritu inmundo that escondido, disease.
de cette maladie. Command them out in the name of Jesus. Les esprits impurs sont présents. Command them out. Qui sortent au nom de Command them out in the name of Jesus. Ordénale fuera en el nombre de Jesús. Todo espíritu Say you are inmundo. clean spirit. Dile espíritu inmundo. Because of sickness, La causa de enfermedad. my body Mi cuerpo is not your dwelling no place. es tu morada. My body Mi cuerpo is not your dwelling place. no es tu In the morada. name of Jesus, En el nombre de I Jesús. command you. Te ordeno. Out. Fuera. Out. Fuera. Out. Sa. Out. Sa. Out. Fuera. Out. Fuera. Command them out in the name of Jesus. Commandez à tout esprit impur. Dites-leur que votre corps n'est pas le temple du Saint-Esprit, leur temple. Commandez-leur de sortir au nom de Jésus. Say every sickness Y toda enfermedad tormenting my life. perturbando mi vida. Every sickness Toda enfermedad tormenting my life. perturbando mi I vida. command you Te ordeno in the name of Jesus. en el nombre de I Jesús. command you Te ordeno in the name of Jesus. Au nom de Jésus. Out. Sors. Out. Sors. Out. Fuera. Out. Fuera. Out. Sors. Out. Sors. Out. Fuera. Command all sickness out of your body in the name of Jesus. Ordena esa enfermedad fuera Every de tu cuerpo. sickness, Toute maladie. every disease Toute pathologie. in your organ, Dans votre organe. command them out in the name of Jesus. Commandez-leur de sortir au nom de Breathe Jésus. in your blood, En tu breathe in sangre. your bones. Dans vos os. Command them out in the name of Jesus. Qui sortent. Command them out, command them out, command them out. Ordénale fuera esa enfermedad de tu cuerpo, de tu sangre, de tus huesos en el nombre de Jesús. Continue to pray, continue to pray. Command them out in the name of Jesus. Sigue orando, ordénale fuera toda enfermedad en el nombre de They Jesús. must obey. Tienen que obedecer. Speak to them in the name of Jesus. Hablan en el nombre de Jesús. Pray, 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 pray. Priez, priez, priez. Command them out in the name of Jesus. Ordena toute maladie de sortir au nom de Jésus. Ordena fuera toda enfermedad. Say you spirit. Si tu espíritu, I call you by your name. te llamo por tu nombre. You spirit Tu esprit, of bad luck. You spirit of bad luck. I call you by your name. Anywhere you are. Holy Ghost. Tu santo, Holy Ghost. Holy Ghost. Holy Ghost. Out. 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 Come on, by the name of Jesus. ordena fuera ese espíritu en el nombre de Jesús. Todo That spirit of bad luck. espíritu de mala fortuna, That spirit of setback. de retroceso. Come on, by the name of Jesus. Ordena fuera en el nombre de Jesús. Ora. Pray, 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 pray. de revers, de sortir au nom de Jésus. Enough is enough. Ya es suficiente. Come on, by the name of Jesus. Ordena fuera ese espíritu en el nombre By the fire of the Holy Ghost. del Espíritu Santo. Par le feu du Saint-Esprit, Pray, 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 pray. l'esprit de revers, cause la malchance de sortir au nom de That Jésus. spirit of bad luck. Ese espíritu de mala suerte. That spirit of near success syndrome. Ese espíritu. By the fire of the Holy Ghost. Por el fuego del Espíritu Santo. Come out in the name of Jesus. Ordena fuera en el nombre de Jesús. Put it down in the name of Jesus. Sors par le feu du Saint-Esprit. Pray, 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 pray. Sigue orando. Ordena fuera todo espíritu de mala fortuna. Call them by their names. Llámale por su nombre. That spirit causing you bad luck. De l'esprit cause la That spirit causing you setback. cause de revers, By the fire of the Holy Ghost. le feu du Saint-Esprit, Come on out in the name of Jesus. sors au nom de Jésus. Ordena fuera en el nombre de Jesús. Ese espíritu. Continue to pray. Sigue orando. You continue to pray, continue to pray, continue to pray. Tu n'as prié, Vamos, sigue orando. No pares. Begin to lay it down before the Lord. déposé, Your request, your petition. Tus peticiones. Begin to pray, begin to pray, begin to pray, begin to pray. Ponlas delante del Señor. Whatever you may be experiencing right now, posez vos requêtes. or you have been experiencing that is not according to God's promise to your life, Las experiencias que no se begin to rebuke them now in the name of Jesus Christ. You begin to rebuke them now in the name of Jesus Christ. Begin to speak against them right now in the name of Jesus Christ. Open your mouth, open your mouth, open your mouth and continue to pray. Abre tu boca y Continue to pray. Continue to pray. You have been in the cage of hopelessness for such a long time. Begin to release yourself right now in the name of Jesus Christ. You set yourself free. Begin to lose yourself right now in the name of Jesus Christ. Continue to pray, continue to pray, continue to pray. Yes, begin to pray, begin to pray. There is failure at the edge of every breakthrough. Continue to speak against them right now and set yourself free. Set yourself free. Release yourself. Release yourself. Release yourself. You have been under the wicked manipulations of the enemies around you. Begin to pray against them right now in the name of Jesus Christ. Continue to pray, continue to pray, continue to pray. It is never enough. Continue to pray, continue to pray, continue to pray. Continue to pray. Yes, fruitless harvest from every labor
Begin to pray against them now in the name of Jesus. Continúa orando. By the blood of Jesus Por la sangre de and by the power of the Holy Ghost. In your encounter with Christ Jesus today. In your encounter with Christ Jesus today. All things will pass away. Your old ways of failure will pass away. That of setback will pass away. Disappointment will pass away. Affliction will pass away. Disease will pass away. Begin to pray, begin to pray, begin to pray. Continue to pray that in my encounter with Christ Jesus today, all things will pass away and every other thing will become new. Open your mouth, open your mouth, open your mouth and continue to pray. In the name of Jesus Christ. By the blood of Jesus Christ. And by the power of the Holy Ghost. Y el poder del Espíritu Santo. The word of God in the book of Isaiah 40 verse 8 says that the grass will wither and the flowers will fade, but God's word stands forever. Yes, the word of God stands forever. La palabra de Dios. And so we pray today. We pray. May the promises of God to your life remain forever in the name of Jesus Christ. Por siempre en el nombre de Jesús. May God's promises to your life remain forever in the name of Jesus. May every great and outstanding achievement in your life begin to answer to God's intervention in the name of Jesus Christ. May every great and outstanding achievement in your life begin to yield to God's intervention in the name of Jesus Christ. Continue to pray. Open your mouth and continue to speak. Continue to speak, continue to speak. We say may the blessings of